Good morning, Tabi Chapa. Good morning. And baray na aldaw po sa mga naghihinanyog sa DZGB. Medyo haloy-haloy. Hindi ako nakabisita personal. Busy kayo. Busy. So kung nag-ibitar kang COVID, aram mo na ang teenager. Ayaw man ang God. Pagpaluwas. Ngunit libre na naman. Pwede na. Okay. Ito na-miss ko ang pag-eksplikar sa satuya ng mga naghihinanyog. Opo. Lalo na sa mga konsumidores na naghahapot kang kabugtakan kan APEC. Kung mababa talaga ang rate, umalangkaw. Ang magayo na barita tangon yan pa Opo. na mababa ang rate ngunya na July. Very good. Dahilan sa generation, saka transmission rate, binabaan na po. Generation and transmission bumaba. At saka, nakuha na po kan APEC so permiso, hali sa DOE, na tinawan ang APEC ng Certificate of Exemption doon sa pagpartisipar sa Emergency Power Purchase Agreement. So ito po sudakulao na bagay na makakaginhawa kita, na tinawang kita. Pero hanggang from July 2 up to December lang. 6 months na. 6 months. Kaya ang APEC ganyan, nagigibon ng esfuerzos na pero yan allowed kita dyan. Alagad so 60% ang sabi kang ERC magbakal sa WESM. Oo. Ining WESM, iyon ang market kan energy. Opo. Pero halangkaw na maray ang rate kan WESM. Kaya nga ni kan June, nagkaigwa kita nindit na kontrobersiya na sabi mo nga ni, na dahilan duman sa pag-adjust. Ang istorya ka ini, hindi ako may panahon ako. Ikaw po, sige po. Na-trigger kaya ang paglangkaw kang presyo kang kuryente dahilan sa kakulangan kan supply sa Luzon grid. Rumdo mo pa din na March, April, May, mainiton sa panahon. Correct. Sigon sa record kan APEC, igwaning mga harong na nagdoble sa konsumo, lalo na pag-abot kan Abril, Mayo. So mainito na maray sa panahon, kulang sa supply. Kulang sa supply. Apat na planta, bog down. Nag-shutdown? Daing production. Shutdown sinda, daing production. So, mainiton pa, so hydro, dahil nag-produce din maray ng hydropower. Na yung pinakabarato. So, given these facts, nagtaas ang presyo kang kuryente. Kung naramduman mo na so NGCP nagtaos sa tuyang red warning. Pag red warning sa supply, meaning to say kulang. So duman po ang nag-trigger ang paglangkaw kang presyo kang kuryente. So ang gibo kan APEC naghagad ng permiso sa DOE na tawan ng exemption na magbakal kami sa SMEC at saka other sources bako sa WESM na mahalon. Alagad kan Mayo dininay ini kan DOE. Dininay kan DOE. So ang sabi me, since may denial so DOE na matawan ang APEC itong exemption, mabakal kami ki 100% sa WESM, which will trigger the price. Dumang po nagkaigwa kita ng confusion. Tan sabi mi, mabakal. Dahil kami nagsabi na nagbakal. Mabakal pa sana, may plano. Plano. So kang nahiling kang APEC na supresyo kang kuryente sa WESM, nasa 13.9 pesos per kilowatt hour production sa na yan. Igwa pa ki mga additional maabot na 16 to 17 pesos per kilowatt hour. As against sa SMEC sa San Miguel na 6 pesos per kilowatt hour. Dakulaw na diferensya. So ang choice kan APEC buminakal kidakol sa SMEC. At a lower price. At 6 pesos. So anyways, itong billing cycle kaya na medyo nagkaigwa kita ng kontrobersiya. Ito kayang billing cycle so inano ni Congressman Garbin, ang nahiling niya po na price, tama po ito. So sa iyang pigko kontra, na sabi niya nag-utik daan APEC. Dahil po nag-utik ang APEC. And dahil niya po nariparo, ito kaya na presyo na nakuha niyang billing sa IMOP ito. IMOP? Opo, sa IMOP ito. Ngunyan, ito po, ang billing cycle ta po arog ka ini. So sa tuya na kinonsumo kang May 25 to June 26,
ang billing po ka ito ay ang pigapuntang preliminary billing. Mhm. Very raw and basic na susupply sana. Opo. Igwa pa po iyan kay another 15 days na pigapuntang adjustment period. Duman malaog so ibang charges. Yan, aha. So duman na so distribution charge, duman so recovery charge and other charges. Opo. Ma-compute po sinda ka ito kay another 15 days. So sunahiling digding figure, bako pa po ito. So talagang tunay na ibibilta sa tao. Opo. Ngunyan, pag abot kay another 15 days after the adjustment period, maabot iyan po sa APEC after 20 days. So konsumo ta kang May to June, na-receive pa sa na 20 of July. Yan. So iyo pa sa na po ito ang cost. So naman kita nagkaigwan hindi na kontrobersiya. Okay. Alagad, ngunyan ang bagong announcement kan APEC na medyo maugma, although sinabi ko na kaito, digdi sa DZGB na expecta ng July na ma-level off so presyo kang kuryente. Butsa ba yung tabi? Mababa. So dati or may diit na diferensya sana? May diferensya pa baba. So iyon na po ini ang pig-announce ngunyan kan APEC na dahilan ta sa distribution and transmission or generation and transmission rate nagbaba. Sa generation kang July, lower ngunyan than June by 16.28% or equivalent to 7 pesos and 20 centavos na pagbaba. Sa transmission rate naman po, lower by 19 pesos and 46 centavos sa transmission. So, mababa kita. Ngunyan sa mga customers naman, dahil ko na po ini sa roon ta medyo makaka-confuse, ang importante siguro digdi sa residential sa mainland. Yan. And saka sa residential sa island, ta igwa pa kita kay low voltage user, igwa pa kita kay high voltage user. So sa residential po, sa mainland residential, ining konsumo ta kan April 26 to May, maaabot lang po sa 13 pesos and 95 centavos. So, cost. And then, ngunyan na July, 12 pesos and 14 centavos or a difference of 12.96%. So, butsa ba yung tabi chapat na ining July na maresibit ang bill, mababa na nga ni siya, ano? So konsumo ta sa konsumo. kan July. Opo. Ang July to August, dumanta na po marireparo so pagbaba kang Magiging pira na sana per kilowatt ito hour. na ni, minus 12.96%. Dahil ako makasabi kang final amount because depende sa konsumo mo. Opo. Kumpira sa konsumo mo. Basta sa computation siya, 12.96% ang sa mainland and sa residential sa island is 6.1% ang baba. Very good. Okay. At least makagurugan na kita. Well, now na biyan tabi chapat na ining COE, Certificate of Exemption, will last for 6 months. Yes, but we are warning again the consumers na depende po sa market. Depende sa market. Kaya po, pasalamat kami kay Congressman Garbin na pigpa-imbestigaran niya ang APEC. It's a welcome thing. Para mahiling talaga kan APEC ang tunay na kamugtakan, mahiling kan ERC ang tunay na kamugtakan kan APEC. Tasangon niyan po, nasa sa 238 or more ang pirdi kan APEC bulan-bulan. Milyon. 238 M? Milyon po. Million. Tampi gagasto ta dyan, nasa 400 plus million sa kabakalan. Ang na-distribuer lang po, ang collection lang, nasa 200 million plus. So, ang suma total, pirda ang APEC ng 200 million bulan-bulan. Paano kita makabawi ka yan? Iyan po, Marita, naihapot mo po iyan. Ang 200 million plus na yan nakapirdihan kan APEC, ang majority dyan, iyo po, so illegal na paggamit ng kuryente. So, nakaw na kuryente. And the others, so non-payment. Kaya nga ni, nagigibo kita ng lakdang na makakolekta kita, na nga ni, mahali ang pagpaparan, gamit kan illegal. Kaya baga kita kitulong program na in-implement.
ito sa tuya na massive disconnection Opo. and operation tanggal. Opo. Kang ano. So, iyo po yan. Kaya naghahagad kami sa Indonin asistensya. Utabang, dahil manindo pigsasayuma Opo. sa APEC. Ang kampanya kontra sa paggamit ng illegal na kuryente. Damay po kita gabos. Siyempre po. Maski kita dahil naggagamit ng illegal. Dahil tahalangkawon ang sa tuyang system loss. Kadamay po kita. Pero actual, ang technical system loss kan APEC between the substation and the transformer, Opo. system loss yan is only 6%. Pero ang total system loss tangon yan is nasa 26%. Alangkaw na. Ano so 20%? Illegal. Kung may tabi kan Chapato, yan ang garo tolerable limit sa system loss na. 10%. 10%. Pero naka-26 kita. 26% dahil sa nakaw na kuryente. Pangyayari sa mga bakal. So ang 10% na yan, na limit, pighiri rasta yan. Pighiri rasta Kung sabi yun, so kagibuhan kan iba, nadadamay kita. siya, magbabayad kita. Iyo po. Iyo Kaya yan. dapat talaga masa buot na kan albayano na daay na nanggad maggamit hirak man kang kataning hirak man ka nagtatrabaho Iyo baga. na nagbabayad din kuryente sa tamang oras sa Opo. tamang amount tapos sila nag-i-enjoy. So sana po At the expense of other. at the expense of others. Kulibat ko sa apat, pagkakataon nini, itong COA will last for 6 months. After 6 months or next year, Ma-negotiate na naman kita. ma-negotiate na naman. O ngunyan, nag-ano na ang APEC na sana ining temporary approval na ini kan exemption. Sana po maianog sa APEC ang itaog giraray ang bilateral contracts with other producers. Kaya po ang giraray na magkaigo kay surat sa Iyo po. Nagsurat na po ang APEC pero day pa po kay approval. Although ang DOE nagfa-follow up na po sa ERC na tawan kay exemption ang APEC. Sana ipangadji ta na itao. Kulibat ko tabi siya, kung di ako nasala sa first district, magkakul kinagaportolan and nag-implement so APEC for the first time garo pilot Yes, area. pilot project. Itong so prepaid Yes. pwede tabi maki-explain ka ito? Ang prepaid po, simple ho nun na sa buton. Kung igwa ka ki cellphone na prepaid, Ma-load ka. Dahil ka maka-text, dahil ka maka-upload, kung dahil ka mabakal ki load. So kung mabakal kang 100 pesos worth of load, iyan sana ang magagamit mo sa pag-text. Pag naubos mo, dahil ka na maka-text, dahil ka na maka-upload. Pareho po. Ang papalitan ta lang sa Bacolod, nasabi ko gani kan dialogue with sa Bacolod kan Sabado, na orgulyo nindo ini kan tabako. Ito nga ni si Mayor Crisel. Orgulyo ini kang Bacolod na ginibong pilot project sa indang lugar. Tayo ini ang makaka-resolver kan dakulao na problema kang Bacolod. So ini po na prepaid, kung gurano ang babakalun mo na ikukonsumo mo sa bulan na gusto mo, iyo na yan ang sa imong gagamiton. Example, kung ang sa imong bill bulan-bulan is nasa 500 pesos. So iyan sana ang babakalon mo for the following period or for the following month. Pag naubos mo iyan, nadai ka pa nakaabot sa katapusan kang bulan na gusto mo, mabakal ka giraray. Pero mahahalian ka kikuryente. Ang gayon ka yan, tabako, dahil kahahalian sa pagkabanggi. Hahalian ka the following day. So, pwede mo pa itong mahabol, bumakal ka tulos kang kulang. Halimbawa, nagsubra ka kay 100 pesos, bumakal ka na kan another 500 for the following month. Okay. Now, magayunon kayang programang inita, saro ini kang pagdisiplina sa paggamit kang kuryente sa kairibata sa laog kang harong. Mag-ekonomiya kita, paggamit ng kuryente, tatibaan kita magkulang. So itong 500 mong ito, may sobra kang 100. Na day mo nagamit, magayon na so disiplina sa laog kang harong. Applicable po sa masunod na bulan. Okay. Ang saro pa, kung nag-a-apply kita ki due connection, igwa kita ki bill deposit na pigbayadan, day po ki bill deposit. Kung ma-apply ka kaini, na regular user ka,
dai ka kigasto ni un sentimo. Okay. So magayunon po yung program. In fact, may nagharapot man duman na ano daw ngaya kung iano sa intirong syudad kan Yan, ayo po. Saka pwede man po ini sa intirong runa kang Albay, sa intirong probinsya. Although it will entail expense on the part of APEC. Ngunya na semana, kung umabot na po supply kan sa tuyang bagong meters, sa ibaang meter ka ini, mapuuna po kita sa Bacolod. I see. But sabi yung tabi, Chapat, kung alimbawa successful naman sa Bacolod, pwedeng arugon ini sa iba man ng mga barangay. Yes, precisely. Saro po yang kan dakulang proyekto kang APEC. Ta sa Manila, sa Meralco, maugmaho na, saro na ako kaan. Ka nagagamit kang prepaid na kuryente. Sin mabakal kilod? Dakul kita po na outlets, aro kan SendPay. Ang SendPay, iyo ini sa mga tindahan baga, na nag-aako ki payment kan hali sa APEC. Igwa kitang GCash. Pwede ka magbakal sa GCash. Pwede kang magdyan sa APEC offices, APEC outlets, sa mga bangko. So, intirong outlets na nag-receive kang payment kang para sa APEC, pwede ka po dyan na bumakal. So, in other words, tabi Chapat, sa paagi kay ni may ibitarante ni mga illegal connection. Yes, dahil cash ang sa imong gagamiton. And mahahali naman sukulog kipayo, kanday mo pagbayad na sambulan. I see. Kulibat ko, dumas sa Bacolod, trakul baga sa arrest kay ito, despite na ning ibabugtak ining prepaid na ni, still so arrest ninda, dapat babayadan bayadan. po ninda. Ang magayunon ngunyan sa Bacolod, digo ba kitan Fantastic Four, so danggad umini ba? Sa inda, sa kaso ini ang mga regular na nagbabayad, plus 42 na nagbayad. Ang sabi mi duman sa Bacolod, ining program na ini open sa gabos, maski sumay utang. So, ang magayunon, dahilan may mga utang, may mga arrears, ang halimbawa, mabakal ka 100 pesos. 70 pesos na ang magagamit mo. Ang 30 pesos, bayad duman sa arrears mo. So, magiano ng maray para sa sainda. Maski mga illegal, tadakulong baga duman ang nag-illegal, halos 208 apat sa naso nagbayad. Grabe yan Grabe, so illegal duman. So maski mga nag-illegal, the only thing that they can do is dumiyansa na po sa opisina kang APEC. Sabihon na mapa-enroll at ang unyang bako na sindang miyembro kan APEC. Tatinanggala na sinda ki ano nga kay di? Ki membership. So ma-apply sinda ki membership. Daing bayad. Kaya daing gasto. Madyan lang siya, masabi, APEC, gusto ko na po na maggamit ning regular na supply kang kuryente. Ngaya so sa imo ngayang bayadan. O kung igwa ka ki ibabayad, maski gura no, ibayad mo na. Kunda ma-apply ka duman sa ito nga ning 70-30. So, ang mabakal ka, ki kuryente, gamiton mo 70% kayan. So 30 bayad mo. So 30 bayad mo sa utang. So pinaka magiana po ini na inoffer kan APEC sa Bacolod. Kumbaga, dahil ka mag-load brownout ka, iyon ang sistema. Iyo po. Kung dahil kang load brownout ka. Okay. Sige, so, tabi. Mag-iyon iyan ang araw kayo na programa. Sana, lalo na sa mga far-flung barangays, tabi, applicable na mariyan. Ay, iyo po. Ano? Yes. Na load na sa naan sistema. Yes. Kung ano, although may hapot sinda, how about the brownouts? Dahil po iyan masabi na makontrol ta. Kung environmental ang reasons, it's beyond our control. Iyo man ang ganda may brownout man gerara. Okay. Tapos hapot tinda, ano nga ining prepaid na ini, makahali ini kang brownout. Dahil po iyan masasagot. Dahil masisimbag na yes or no. Dahilan, depende po sa environmental factors. Although ang APEC pero bing gustong igwa dahil may sale. Na, sa cellphone nga ni baga, minsan, dahil kaki mga problema sa mga satellite. Po. Di yung man iyan na mangyari. Magayunon bagata, ang mga konsumidores tango niyan, dahil nga nakakabayad sa APEC, pero sa Wi-Fi nakakabayad. Akun baga, para yun na basic need? Well,
part of our self-discipline ining magayon ining programang ini. Magayon ini. Iya po. Oy, balikan ta tabi chapat. Naisiyan mi na duman sa lidong kan Polanggi. Ngunyan. Opo, so switch on ngunyan. Sabi, inda ko lang kunya duman si GM. Ito po. So, In fact, dapat ito na ko, pero sabi ko, since primero ko ining personal appearance, dahil ko ma-absent. Opo. Ang magayon duman na nangyari sa Lidong, sa Pulangi, dati bapa yan. Ang bapa ini baga so small, parang small APEC ini. Opo. Dahil nagduduman ang APEC na collectors, na magkolekta kang bayad na individual. Opo. Ang karelasyon digdikan APEC nasa mother meter lang. Kaya kung ano ang nakakonsumo ninda, naka-reflect yan duman sa mother meter. Iyo sana ito ang babasahong kan APEC, iyo ito ang isisingil sa inda in bulk. Ang naging problema kang kadaklang kan bapa, darakulaon sa utang ninda. Ngunyan, pag dakulaon ang utang, isi-switch off kan APEC sa mother meter. So, intirong barangay na miyembro kang bapa, apektado. damay, apektado. Ngunyan, direct na sindang koneksyon. Ahaliw na kang APEC sa mother meter sa salidahan na iningunyan mismo ma-switch on ki individual meter sa mga harong. Pero tabing, kumbaga, aside kaning lidong, igwa pang mga... Adakol na po ang nag-apply. So, what sabihin, ining pag-switch on, not only lidong ang makikinabang, kundi sa mga adjacent barangays pa? Dahil po, sa Lidong Sa Lidong sana. Subapa sana. Dakol ang barangay duman. Actually, ang Lidong Harayoon, Aplanda yan eh. nakaduman ako. Ako duman ki isa day na farm. Nasa boundary na po ini kang Buhi, Kamsur. Pero magayunon ang lugar. Very green. Magayunon ang lugar. So, ang lidongon yan, mag-enjoy na. Kung ano ang pag-enjoy kang konsumidores, iyon naman ang enjoy ninda. Mahahali sa problema kag nawawara sa collection. O nagkakaigwa ng kontrobersiya. So, among themselves, mahahali na po yan. So, intirong mga konsumidor duman or mga residentes, nag-apply na for regular... Iyon na po. Daiman po kita ma-switch on duman kung dahil na natapos sa indang application. Very good. Okay. Congratulations, Tabi. Ay, salamat na maray. Opo. At least yung mga taga-duman dahil nagparara ditman. So, any more pa, Tabi, Chapat? Mensahe? Opo. Pirmi na po na nakikihuron kami, nasabuton ang sitwasyon kan APEC. Kadaiman po ki korporasyon gayod na matagal kung sa imong pirdida nasa 200 million a month. Parang nga, may parurus ka mo. Ang kunya po ang nangyayari kaya, halimbawa binakaltang worth 400 million na load na ang naisingil sa isa na sa 200 million, abonado po ang APEC. Kaya dapa kibaray ang APEC kunyan financially. Kaya nung sinabi na pa-imbestigaran ang APEC regulatory commission, pasalamat kabi. Isaro pa, tibaad rikas-rikasan so approval kan an application kan APEC for CAPEX. Ano na pala nito? 2017 pa baga ito pa de. Yung nga ni. 2017 pa ito. Almost 5 years na. Almost dahil sa opposition kan mga taga-digdi. Ayan. Igwa ning grupo ning abogado na nag-oponer. Kaya 2 beses kita nagpaapod kay AGMA. Ang AGMA is the konferensya kan mga members na dumangkota kami mako aki permiso. Opo. Dahil kita nangyari, tayo tuon sa mga abogado, dahil kami nga ni nakakataram, pagkatapos kansaro. So, sabi kan ERC, daing CAPEX. So, sana po, ansaro pa na pakihuron mi sana ki Congressman Carbin, paimbestigaran niya po ang producers of energy. So, pigbabakalan mi. Tayo ang nagdidikta kang presyo. Ano yun? Sipiga po na IPP? Apa, bako po ang APEC ang nagpipresyo kang kuryente. Duman sa pigbabakalan. So ito ang dapat na imbestigaran kung natatami na langkaw, natatami na baba, nagdagdag ki araw ka ini. Taang APEC, kung ano ang kabakalan duman sa producer, iyo man po ang pabakal sa
sa konsumidores. Dai po ni un sentimong dagdag ang APEC, tadeng otoridad ang APEC na magdagdag. So dapat duman Iyo. ang investigasyon. Di ka mo siya apat at one time nga nag-isip na makulugon sa payo ang pag-manage kay niyo, lugi pirmi. Ano daw kung ngaya sumurinder na, di ka mo nag-isip kaya? Iyo po, actually sabi kay ito kang boss may ni Ma'am Ellen Go. Kung mayroon na silang ipapalit, sige, we'll go. On condition, bayaran yan lahat na mag-zero account ang APEC. Bayaran ang albay. Siya doon makusog kibuot. Garo pa di dakol-dakol ang ano mo sa bangko. Ang deposito mo sa bangko. Mag-contribute ka na kung sisay ang naisip din da. Mabakal ki ngayara share ngayari. Dahil man po ki-diferensya ang APEC kung gustong salitaan. Dahil man po diferensya. Yan lang po ang condition. Okay. Bayadan sugabos na gastos. Okay. Okay po. Salamat DZGB Giraray Opo. and salamat po sa Indogabos sa indong paghinanyog asin pagsabot sa APEC. Marahay na aldaw po. Okay. Sagod tabi sa Merkules naman, paggaribagararay ang APEC sa araw kaning oras. So, stay tuned tabi. Tanganing masabutan ta kung ano ang mga developments, mga updates kan sa kuryente di Giposo sa tuyang kapalibutan. Anytime naman po, minaapo. Anytime. Okay. Okay. Mabalas tabi. Mabalik kita pagkatapos na kaini. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DZGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:15. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng may nakalusot o pisar kan maigpit na ipinapautob na border control kan gobyerno kontra sa Delta variant. Iniyan sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Teddy Herbosa, katakod ka na irehistrong 11 local cases nin Delta variant. Paliwanag ni Herbosa, nakadaklan sa nagpositibo sa nasabing variant, iyo ang returning overseas Filipino workers kung kaya posibleng may nakalusot sa mga border control. Dahil ang digdi mapautob ang gobyerno nin 4-door policy kontra sa Delta variant. Napag-araman na nasa 40% na nakakaulakit ang nasabing variant kumpara sa ibang COVID-19 strain. Yan ang pang alas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap.
sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para echepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Yes! May ipapa-smart padala si Mama. Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman natapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:32. An oras hatod sa Indokang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto. Ibang ginto. Ferrex B Complex.
tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Aramon Niato. Aramon Niato sa DZGB. Kaiba si Margela. Knock on your door. Bueno, mga ipagngod. Dara-dara siya napakatakan sa tuyang mga istorya. Aramon taraw ang mga dagdag na istorya hali diyan sa luwas. Nasa linya ngunyan ang checker. Checker? Pangyari. Pero bili ba ko digdi? Maski ilako. Fight. LBB, kamen! Salamat tabi, Direk. Nasiluta, nom. Bakong ika nagche-checkan mga test paper? Siyempre, kwenta bale. Ano? Kwenta bale. Kwenta bale ano? Kwenta bale ka sa sakripisyo. Dakol na nabali mo. Iyan ang pigapod na at least nagbabalos ka. Iyo baga. No, sa mga ginibo sa imo man na karahayan. Iyo baga. Bako, tama iyan. Aha. Basta ang suorig, okay na pala. Okay na. Natawan mo pa nga na ako sa birat. Nangyari. Okay, go. Roger Tabi direct sa mga dagdag pang bareta 106 o 106 na panibagong kaso ng COVID-19 ang wuminagas naman sa Bicol Region as of July 20, 2021. 21 na ba kang ngunyan? So kaso hapon baga ang report? Sige, okay. Ini Tabi direct na ipinagpaliwas na impormasyon sa on-assignment na pag-atindir kan DZGB nyo sa webinar o kaya sa virtual press conference na pinagpaliwas ka na Department of Health sa paagi ni Regional Epidemiologist Surveillance Unit Nurse 5 Ken Luida. Nasa 106 new cases na ini, 17 ka ini, anyaon sa Albay. 17 panibagong kaso na kung saan ang pinakang dakol, 4 sa Tabaco City. Tulo ka ini sa Daraga, asintig Duruwa, ining munisipyo kan Libon, syudad kan Ligaw, asin munisipyo kan Malinaw. Tig Sararo man, enot an Legazpi City, Ginubatan Albay, Uwas, asin Santo Domingo. Camarines Norte, 15 individual man, ang mga nag-test nin positive sa COVID-19. Anong kainin sa Daet Camarines Norte, tulo sa Santa Elena, asin tig Dua, sa Jose Panganiban, asin sa Vinsons. Tigsararo man kaini ang Kapalongga asin Paracale. Sa Camarines Sur, 42 na individuals man ang nagpositibo sa COVID-19 asin ang 26 kaini asin iyo ang pinakang dakol na natala iyo ang Naga City 26. Buhi tulo tigduruwa man digdi sa munisipyo kan Irig o kaya sa syudad kan Iriga, munisipyo kan Libmanan asin Pili. Asin tigsararo man kaini ang Bato Camarines Sur, Kamaligan, Del Gallego, Goa, Lagunoy, asin Milaor. Sa Catanduanes, 19 man na individual ang nagpositibo sa COVID. 12 kaini na ibariwas dyan sa munisipyo kan Virac, asin tulo kaini sa Bagamanok, asin Tigsararo, sa Bato, Pandan, Panganiban, asin San Andres. Sa Masbate, 0 na dai nakapag-submit daw nin specimen duman hali sa nasambitan ng lugar. Asin sa Sorsogon, tracing individual man, asin ang pinakandakol sa 5 sa syudad kan Sorsogon, tulo sa Prito Diaz, 2 sa Irosin, asin sa Magallanes. Kaya total tabi Direk Edwin, 20,027 ng cases, ang suma total kan gabos na mga kaso ng COVID-19 digdi sa Bicol as of March 2020 sagkod sa mga aldaw na ini. Mientras tanto, 50 man kay ni nagkaigwanin mga new recoveries na naitala. Sa Camarines Sur, 26 na individual. Sa Catanduanes, 4. Sa Sorsogon, 20. Kaya suma total 16,110 na ang nag-recover digdi sa Bicol Region matapos sa sindatamaan ng COVID-19. Mientras tanto man tabi direct, mamundo man ini, anom na individual ang naitala ngunyan na nagadan dahil sa COVID-19. Tulo kay ni sa Camarines Norte, 2 sa Sorsogon, asin saro sa Naga City, kaya suma total 762 na
na individual ang nagadan dahil sa COVID-19 cases, magpuon pa ka nagkaigwaning COVID-19 case digdi sa Bicol region. Yan tabi direct ang mga dagdag pang istorya, ali digdi sa on assignment ka na DZGB News. Ako po sa LBB. Wala sabi, Luwan, sa mga dugong na istorya. Sunod-sunod na mga istorya. Dumang kita sa area ni Alar Mario. Al, maray na to. Yes, mauran-oran an odto direct. Maray naman an income mo niyan. Kan mga negosyante, lalo ang mga inom-inoman dyan sa Boulevard. Dahil ta MGCK status naman ang Legazpi City. Pwede na? Pwede na palaan. Pero ang sistema, so social distancing, tigsarong lamesa ka mo. Social distancing siyempre. Hindi paano sa pulutan? Sa tahaw. Okdawon mo na sana. Depende man sa ibog kang pandok. Pinakadabes yan. Tigsaro ka mong pulutan, nga hindi ko magagawan. Bagay. Maubusin mo, di pala ka na. Depende man sa nag-order. Nakunarog kitang daw mag-iba. Siyempre, an order kan, sa imo, ang duwa, an order. Pwede. Magkaoyan kita kaan. Iyo. Nuwa rin daw an. Magagdagas na. Si Lowens na tapay ngalong mo na. Si Sai. Si Lowens. Hindi, uning irido. Pero may bago palang trabaho. May bagong chiker. Makonsuelo talaga ang intelligence network mo. Chiker, day siyang gibo duman sa lugar niya. O di may mga test paper. At least manang gana, Tinugon siya ni Madam. O, may kang gibo digdi. O, check ini. Check. O, ni NK correction. O, yan. Yes, hindi man pero sabi ko, module na ko niya. Na mag-ipapil. Igwa, may nailing ako. Sa module, una ko, kuhan. Yung mananggad sa module bagang, Yellow pad. Dumalag sa balita ako. Sabi ni Mayor Rosal, basta mag-iringat sana. Mag-observe ng proper health procedure. Alagad, may iwasan na grabe naman kaya ang gulo-gulo sa feedback sa tuya. Iba man na para inom. Kaya, kuminsan dahil naman na obserbaran so limitasyon. Basta, ang tugon ni Mayor Rosal, maging maingat. Dibisil na kaya kung maglakop ka rin ng COVID, bata maray na ang mga kaso. At least, sabi ka ng alkalde, basta magpaparaksin. Padit-diit, pag nabaksinan ang tao, medyo kampante na kita. Kumbaga, bako na masyado makatakot ang COVID. Kaya ako dyan, nakapira ka na? Ako, dahil pa man nagpandua. Dahil pa nag-second dose ako. Pero naka-first dose ka na? Iyon na. Very good. Magsunodan kita. Tauning kampang ko, takot nun. Dahil man problema. Dahil man sa kuyang epekto. Dahil uning kampang ko, takot. At taman matakot. Hindi sa iya ko natata. Sa bagay, sa labahan nga ng inatakot ako. Iyan pa sa eleksyon. Hindi ka. Sabi naman ang pahit mo yung narta niya. Sa labahan pa lang, takot na, lalo sa baksin na rin. Sa baksin baga, sa dit masan na so iringilya. Wala ba baga? Nagulaw ng lugan. Pipok-pok pa. At hindi siya nagkabot ang balita ta. Pero duman kaya sa balita direct. Yun na yan. At least maray naman ko dyan. Sabi kan mga barkada tama na negosyante dyan sa Boulevard. Pero may limit magyari pa. Hanggang alas 11 sana. Magparapamatanga ka dyan. Pero may curfew baga? May curfew mangyari 11 to 4 yata. Iyo. Pero may sarap ang grupo na nag-aagad man na mga pabilo-bilo lamang ni Mayor. Ano? Wala na? Sa mga parabulang. Di pa titugutan ng gad? Ba nang titugutan sa legal? Talpa ka na? Kaya sige, siya nang dulag-dulag. Patarago-tago. May waso naman ng tinampo dyan. Ako naman dulagan. Inarali na so, karagumoy. Asa na para sakyadan si EDG?
Siguro ugmaman ng tao. Iyo. Simpleng kaugmahan man sana. Anyway, tabi direct yan mga informasyon lagi sa luwas. Alarmario, DZGB. Sige, mabalas sabi, duman kita sa area ni Ans Galero. Ans, yaong ka pa? Yaong ka pa, Ans? Nawara. Taong lipod? Wara-wara? Nawawalang parang bula. Oo. Sige, go. Anyway, direct, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, ipapasaerarom mo niya, Canal by Public Safety and Emergency Management Office o APSMO, and mga civil society organization o CSO, as in iba pang youth-based organization sa online na community-based disaster risk reduction and management training, o kaya ning CBRR o CBDRRM training. Iningon niya ng impormasyong na pag-araman kan DZGB News, gikan kay APSMO Chief Dr. Cedric Daib Consain, pupuunan ng online training o niya na aldaw asin madurar ini sagkod sa Hulyo 23 presenteng taon. Sigun kay Daib, pinaghiguan nindang makapagkondusir nin siring na training sa mga CSO, tangani na mas napahiwas sin mapromotir pa na disaster risk reduction sa bilog na probinsya kan Albay. Paliwanag kan APSMO, may mga learning modules na ididiskutiran sa indang opisina katuwang ang opisina kan Depensa Sibil sa Kabikolan sa nasabing training siring nasanakan community risk assessment asin man ang training may kinaaraman sa disaster preparedness response, rehabilitation asin recovery. Nagpupuon-puon pa sa naman ngunyan ang training alagad nagtutubod ng gad ang APSMO na dakula na magiging tabang kan mga CSO asin youth organization sa Albay sa kampanya nindang mapahiwas ng gad ang impormasyon may koneksyon sa nasambitan ng katuyuhan sa rason na sigun kay Daep kuya nindang mas maging disaster resilient ng gad ang gabos ng mga Albayano. Tabi direct ang mga impormasyon pa halidigdi sa APSMO, Ans Galero, DCG. Sige, tabi, Ans, lamat kan sa imong dagdag na istorya. May restante na ba kita sa Premier Distrito kan Albay? May mga bago man na kaso duman. Okay? Si Jomar Bien. Jomar, kamen. Salamat, direct dahil panagpaluwas ng informasyon ng mga lokal na gobyerno digdi sa First District kan mga kaso. Detalye kan mga kaso kung saan sa tabako baka nagkaiguan ni dapat Munjanal daw tapos saro sa Odua sa Malinaw tangan saro sa Santo Domingo hapong pagayod yan mapaluwas ng detalye ang mga local government. Di bale, okay lang yan. Yan. Anyway, isinara ng unakan lokal na gobyerno kan tabako ang pagayuno na nature park digdi na pinag-aapod na Hiraya Manawari. Ini matapos na nagkaigwana ko taning soft opening kanakalis na simana para maski puro pa naigwana man na puro pa share na tao duman para mahiling kung ano pa ang mga pagkukulang. Depende ang pag nagso-soft opening bagatabi direct ibuksan talaga yan. Tangani na mahiling kung may mga reklamo sa tao mapagadalan. Tangani na mapakaray bago ang talagang opening. Tinurudak sa kidang graming tao. Pitong luso nagpara-para siya. Kaya nangyari, instead na makaigwa pa kan mga finishing touches sa lokal na gobyerno kang mga dekorasyon digdi sa nature park na Hiraya Manawari, nakakauro lang na lugod. Kung kaya ng desisyon ng lokal na gobyerno, na totalmente isara ng unay ni sundo sa pagbukas talaga sa pesta uno kan bulan na Agosto. Ang Hiraya Manawari Park na nakabuktak digdi sa Barangay San Vicente kan Tabaco City. Nasa lokasyon ini kan sa Indabagang Solid Waste Management Disposal Facility. So dating tambakan? Oo. Kinonvert yan sa ano? Ini kayang dating tambakan na ini. Abako itong dating tambakan, tiga-arkila ito kan gobyerno. Bako ito tabi direct. Ini sa daga na kan mga panahon, aloy na, dekada na acquire ini kan lokal na gobyerno para sa nagkapirang purpose. Pero dahil napagkanigo itong mga initial na katuyuan, kaya ang ginibo na lang ining Garo Nature Park and of course digdi sa Solid Waste Management Disposal Facility, digdi direkso Central MRF kan Tabaco. Ang gabos na basura kan syudad matapos na kolektaron sa mga barangay, idarango na digdi
so mga recyclable materials. Tapos, so waste na talaga, saka ito idiretso duman sa nagsipit, marirok. Ito so, ano po dyan, duman na talaga, so mga nalalapa, so dahil na talaga mapakinabangan, duman ito na sa dump site. Digdi sa San Vicente, marat ini, digdi tigkukuro sa mga mapapakinabangan, recycle. Very good. Nagigibo na nga ni digdikan sa mga bloke-bloke baga, hali sa plastic. Bloke-bloke nga. Anong bloke-bloke? Sa mga ano ini, pwede mong isalok, ipanglanok. Okay. Kung baga hollow blocks, pero bakong halo, bakong gibo sa semento, kundi gibo sa plastic. Iyan na hollow blocks na yan, solid. Oo. Mga bloke ba na o yan na ang ibang hanipig lalanop. Iyo. Pigo para patong o plastic lang yan. Sikigiribo na yan di tabi direct. Very good. Pasilidad na ini. Di makina naman digdi ang pagpipili. Magayono na digdi sa MRF kan tabako. So kahilot ta mahiwaso na ini. 21 hektarya sa panan sabi direct. Grabe ano. Kanini maplanohan nagibuho na MRF, ang kinibok kang sentro sa paagi ni Reynold Martires, big para patarano maniniki, maski ano, para igwang mga palindong, sundo na ngunyan, napakinabangan na, halangkaw na sa mga pigtaranong nakahoy, mga pananom, na kinaining, madali na ining, para i-convert na nature park. Garo na mini forest. Mga makahoy na bako na ining sudating karukawagan, paano na ining kikahoy? Very good. Yaon digdi so MRF so facility na mahiwason. Tapos sa porsyon kay ni, digdi ginibukan tabako so sa indang project, ini ko ta project ini kan so para sa Tabak Festival. Nagkaigwanin pa contest sa lokal na gobyerno sa mga empleyado. By department. So, mga department, pig lado-lado, sapat. Pig banga, sapat. Nagkatira kayo ng department sa syudad ng tabako, pig grupo sinda, hanggang makabilog kiapat na grupo. Pabulonotan, ang tema nagigibunin da, digdi, itong susarok playground para sa mga aki-asinggurang, susarok campsite, susarok picnic site, susarok resto bar. Kaya man sidang seed money na date man sa nakalokal na gobyerno kan tabako para makapunsid na kayo ni na ang mga materyales kada kalang gigibon hali na duman sa mga pigtatarapok na duman sa recycling facility. So mga basura na baka duman na mapapakinabangan iyo ang pig para harakbot so mga panapon na gamit kan city government na dahil naman mapakinabangan iyo na pig para garamit. Na kaurugutan kapag gara yung gayon nagarasto na kita diring kwarta at pag nailing mo seed money nagarasto na sa mga official kita diring kwarta mga department head sa mga tao hanggang nabilugan magayono na par very good na apat ang tema kung mahiling mo tabi direct sa mga pictures na napopost sa Facebook iyo yan hali yan sa mga recyclable materials so mga dahil naman mga kaipo nakatabak na sa gilid, pigaramit na ninda. Naibot sabi yun, napapakinabangan pa. Roger, magayuno na pa siya man. Pwede pang maging kwarta. Oo. Kaya nga ni direct kan mag-soft opening, pinayo-dayo kinakulong tulos na tao, kaya pinasara tulos. Dahil minalagod ngayon na tatapos, dahil kang kadakulang kan tao. So, sarado ini mo niyan, pero piglalaw man nasapit sa uno, bubuksan na ini sa publiko. Masingil ang local government sa mga mapasyar duman. Siguro 20? Dahil mampig sabi, di itong sanadaan na environmental fee. Okay man na yan. Para sa nakang kalinigan. Iyo, mabayad ka sa Paralimpia. So, eco-manager dyan, siyempre magkapara bit-bit ka mga basura. Ikaw man lamang kibayad ba ka? Roger on that. Tapos, pagmantinir pa. May kurukaunan man na ikakaraat, siyempre mabasura yan. May kaunan. Iyo. So, igwa man lamang ng pigya po din ng environmental fee na dito man sana. Minimal man sana gayon?
Iyo. Ano yan na, anong arang kayahan nga ni? Iraya Manawari. Pero nasa Ilawod yan? Unidik ni sa San Vicente. Okay. Sa may kiliaran, isa na sa National Highway. Okay. Yaw lang dyan sa Agian. Una ko, sa Ilawod yan na irayang yan. Ang hiraya, ang gustong sabihin, sana. Ang Manawari, gustong sabihin, mangyari. Sana mangyari. Iyo. Ika na gado. Pati ako naglibong ka ng hiraya mo. Yan, nag-abot ka kung iyan na iraya Marawari yan. Nasa Ilawod. Nasa Ilawod. Okay? Iyan ang report. Joe Marvian. Wala sabi, Joe, maaari sa mga dagdag na istorya ali dyan sa luwas. Pati si Ronald Baldo, nalibong magun yan na iraya Manawari ngayon. Nasa Ilawod. Nasa lugar ba yan? Pag iraya nga ni, ano nga nung sabihin kin iraya? East. East, ano? Ha? Pag Ilawod, West. Bako. Iraya, North. North tama yan? O West? West. Sa Ilawod, East. Iyo, tama yan? Libong ka man? Ha? Ayan, okay. Bueno, dito na magparalo yun, damot pa ang babawion ni Ronald Baldo. Para natabi! Para members ang Aramon Niato digdi sa Radio DZGB. Sa pag-aaral ng mga pag-iriba, siyempre ni Mardila, antabayan po ang masunod Noontime Bareta. Pag-iriba si Renz Luna. Mabalos! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biojessic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biojessic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your